Ункъабилеб хӀадис, жамагӀатан какде рачӀиналъул хӀакъалъ бугеб. Гьеб хӀадис буго ГӀабдулла ибн МасгӀудил заманаялъ гъов вугеб жамагӀаталда цо чи какде ваинчӀеб мехалъ ккараб жо. Гъос абун буго цинги, цо чи ваинчӀеб мехалъ, лъие Аллагьгун камилав бусурманчилъун Аллагьгун дандчӀвай гьабизе бокьарав чи ватананиги, гьес гьаб щуябго как, гъоб как ахӀулеб бакӀалъ машкӀидалда базе хӀаракат бахъейила жамагӀаталда. Камилав бусурманчилъун Аллагьгун дандчӀвазе бокьарав чияс. Цинги Аллагьас нужер аварагасе лъун бугилаха шаргӀ. ШаргӀлъун лъун бугила битӀараб нухалде тӀоритӀулел жаллъун лъун ругила как. Цинги нужеца рокъоб как банани, гьале гьав какде ваинчӀев чияс гӀадин. Нужеца нужер аварагасе лъураб гъоле гъоб тӀоритӀилалде бугеб нух телила, тарал чагӀи рукӀила нуж. А нужеца гъоб танани, ла залалтум, къосинила нуж гьеб мехалъ. Гьалъул магӀна буго, ГӀабдулла ибн МасгӀудил раъюялдаги жамагӀатан какде рачӀине щивав гӀузру гьечӀо бихьинчиясда балугъ-гӀакъилав тӀадаб бугила абураб магӀна кьолила гьаб хӀадисалъги. Цинги цогӀаги чи гьечӀила, какиги чурун, цинги берцинаб бажарараб куцалъ, камилаб куцалъ, тӀадал жал, суннатал жалги тӀуран каки чуриги гьабулев, цинги машкӀидалдеги унев, гьала бусурбабазул машкӀидал цояб машкӀидалде гьев чиясе хъван букӀун гуронани, бокьар гьедин арав чиясе хъвалилаха, Аллагьас щибаб гали рикӀкӀун, яги щибаб галиялъул расстояние хал гьабун рикӀкӀунха, цо лъикӀлъи, цинги цо даражаги борхулила, цо галиялъул расстояниялъул гъоб жо бугеб. Цинги цо гьитӀинаб мунагьги бацӀцӀунила гъосул. Хадуб абулеб буго ГӀабдулла ибн МасгӀудица: «Ва лакъад раайтуна ва ма ятахаллафу гӀанха илла мунафикъун магӀлумун нифакъи». Гьанчи нижер заманаялъила абулеб буго гъос, асхӀабзабазул заманаялъ. Цинги гъов какда, жамагӀатан какде ваинчӀого чӀолев чи вукӀанила, только мунафикъ. Лъалев, загьирав мунафикъ вукӀунаанила какде вачӀунарев чи. Цо чи, унтарав чи вачӀунаанила кӀиго чияс гьоркьов ваччун вачӀунаанила унтарав чи какде. Гъосу мухъалдаги чӀолаанила, цин какги балаанила гъос. Унти гӀузру бугониха, нилъер цереса хӀадисазда абун букӀанаха, унти гӀузру бугила. Унти гӀузру бугонаницин, гъов мунафикъасул сифат жиндиего букӀине бокьичӀогон, гъоб жамагӀатан какилъ бугеб хиралъиялде хьулалъул кутакалъ, гьев чи цо кӀиго чияс вехъерхъун вачӀунев вукӀунго гьениве, унтарав чи. Аллагьас гьел чагӀазул, гьединал чагӀазул баракатги щун, нилъее тавфикъ кьегиха жамагӀатан какде кквезе.